Azul, azul, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, salam. Aql-aɣ i Tizi Wezzu, aql-aɣ i tesqammact, balcon-inu. Aql-aɣ nettraǧu, nettraǧu ad d-yaweḍ ubeḥri. Nnan-ak ad yeǧhed ubeḥri i d-itteddun. Ah, vraiment, d abeḥri, nnan-ak deg leɛmer i t-nwala. Ad yeǧhed ubeḥri, llan wid ffɣent-d ttṣawer un peu partout, twalam belli Rǧina qrib yewwi ciṭuḥ ubeḥri yellan dihin, iruḥ ad ires, yewwi-t ubeḥri. Ur yezmir ara ad ires. Atan wayeḍ dihin diɣen, muqlet. Yettawi-t ubeḥri, yebɣa ad d-iṣubb, ur yessaweḍ ara ad d-iṣubb. Ata ad d-iṣubb, ata ad d-iṣubb. Ata, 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 ata. Ah, yewwi-t ubeḥri ar tama. Lmuhim, ass-agi lhedra ɣef ubeḥri un peu partout di tmurt. Qqaren-ak ad yeǧhed ubeḥri ara d-yewten, ad yili ugeffur diɣenni. Voilà, donc, acu ara wen-id-iniɣ, dagi Tizi Wezzu, nettraǧu abeḥri ass-akini. Yeɛni d lɛalamat n lexxer n ddunit. Ma akini yiwen zik, s lmeɛna, akini d acu ixeddem akka dihin, yettraǧu, acu yettraǧu, yettraǧu abeḥri. Alors, nettraǧu abeḥri dagi Tizi Wezzu, ula d kunwi tamiwin yemxalafen, twalam, isigna llan, mais mačči meqqrit ara mliḥ, mais yezmer lḥal, yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur i teswiɛt ar tayeḍ. Nniɣ-ak à partir de 11 heures akini, ad yebdu ugeffur ad d-yettaweḍ. Donc, voilà, ḥadrewt iman-nwen. Llan wid yettcuddun tikeryas-nsen, tamawin yemxalafen, ffɣent-d les vidéos akkagi, akked les photos di tmurt, di Facebook, anda ttcuddun tikeryas, mwac ad tent-yawi ubeḥri. Axaṭer ad yaɛer ubeḥri-agi, ma dɣa d ṣṣeḥ. Voilà, akka ciṭuḥ, ad wen-id-xedmeɣ live, ad d-nawi ɣef yisallen yemxalafen, ɣef la JSK, ɣef aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzan, ur bɣiɣ ara ad d-awiɣ fell-as akka tura, alamma dɣa ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi. Yewwi-t-id yiwen uneɣmas, mais ur bɣiɣ ara ad t-id-awiɣ, axaṭer mazal ur umineɣ ara. Yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen yesɛan azal meqqren. Terḥem Rebbi ma dɣa d ṣṣeḥ, ma ulac ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Ad d-nawi fell-as mbeɛd, bien sûr, ma dɣa d ṣṣeḥ. Ncallah mačči d ṣṣeḥ. Axaṭer acḥal d abrid ad d-iffeɣ lexbar, akken i yewweḍ leɛfu Rebbi l'artiste, neɣ abɛaḍ akkagi, écrivain, neɣ inat, umbeɛd ad d-iffeɣ d lekdeb. Donc, il vaut mieux vérifier. Ay ma vérifier mliḥ d wamek ara d-nehder fell-as, ma dɣa iṣeḥḥa, ma ulac, ad nsellem fell-as, voilà. Ihi akka, tanemmirt-nwen i tesqammact, ar tufat.